Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ferdin Ferdian dari Prodi Kesehatan Masyarakat dan Fakultas Keolahragaan dan Kesehatan Masyarakat. Di sini saya akan menjelaskan tujuan dari batuk efektif adalah mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Simak video di sebelah. Duduklah tegak di tepi bed jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing. Usahakan duduk tegak bersandar pada bed. Letakkan bantal pada pangkuan Anda. Kemudian lakukan tarik nafas dalam lewat hidung dengan menggembangkan dada dengan semaksimal mungkin. Kemudian menghembuskan pelan-pelan lewat mulut. Lakukan pernapasan itu sebanyak 3 kali siklus. Lakukan kembali tarik nafas lewat hidung semaksimal mungkin. Kemudian lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali. Mengapa harus 2 kali batuk? Batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran nafas yang lebih besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut sehingga dahak mudah kita keluarkan. Sekian video batuk efektif dari saya. Semoga bermanfaat bagi kalian. Terima kasih.